Omurobrio Chigosori nigokoretwa asore na Peak Uniforms and Sports Center abarosia na buigo abaonia bechianga ao chokobeka banyore imeyumuchu Kisii ase nyumba ya Baraka Building angena Shivling Supermarket gosoba kiresime ase namba enoti isarunebire ibere noti isato kianda isarunemo enoti. Rero igana ritkuria gatatu ule mutinyo 12 omwaka w'ekiri 2020 nebira rimaitandake ono mutinyi w'omochengo mutinyi bwerusa mutinyi w'Chigosori chinyinga sebijoro chifedlu chinyinga nchigendrete eligi ya Kenya Premier League nagendrete eligi ya National Super League nagendrete abwa seritkuria mambi timu ya Shabana nebe Kosori ne timu ya Select Duet Lions ati binte binge byandata se binyoro byao yabona kwalingani bene asomuroberi Chigosori live talk show ekoleto yemo aseyemo na inchendemo Steven Captain 001 kwere kimuna biri byose bya korekanire ko batoreto ko bisaka so wime wetera manyi aba litogora taiga se studio basanga na ito amangana manga darengete Chigosori na kwere kimuna ndake ebirengo bya Chigosori twabikindiri ko ikekerengo kya iguru tetinore kinyorio twende kumanya mange kurwa seviti ao Nimaita boni yechinetinga kichiri chia World Cup boni gurenkabu esengenjo Chigosori chirabe chigo chaka chinsa 12 ese round of 16 erabe kego chaka kurende wekera boni ga temeti ose team yao ya soki wisiko ya World Cup anda para watebete nchende na Germany yanare ko bake bosoka isiko nchende na Ghana the Black Stars Ghana ya soki wisiko nchende ndake na Tunisia ya soki wisiko iganda kikwikira boni ga timu yao bado nera se World Cup abako ntebya yonsi gwetera se enamba ya Ndizi TV eregura gwa se screen yao ondikere message ontebya ndake wikira boni timu yao nereri na ana kigendeta kora una nchende timu ya nere ya England na wikira boni ga tebintombi simairete gocha setore toranda ke round of 16 na kirato kore gona indikere SMS kwetere na mbere gura gwa se screen na sense mweri ya Facebook nyora Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News na nena bako nkira nje wetera se page yane mkende buna Ndemo JR live ensemo ya Facebook account Steven Ndemo JR tusanga mange ayumono arengete Chigosori korende World Cup negendrete na barororit kuria rero basemeretine tontu asemeretire ganda kendo nyore chinga kichia bene na waziri w'Chigosori ime county ya Kisii yomekende buna Eric Migienda korende ni ganda kagonte buna nabaga kumigeka asenchire ya mugo sase yenda sana reko rupole asego Chindizi TV mesi Chigosori na bali bonsi vaerenge tayari kubulia mabulia ino asanga rigete amangana yenko yone Chigosori me Kisii korende ewikire bosio na matukale bosio ningena kibuna tomoretira igasege ikareke erinde arwa machivu asa mabulia ino sikorende chinse chiga bono tende gusanga mange igoro ya World Cup egendrete nimbwata iga omwanchi w'Chigosori na efani nene ya Ndizi TV na mangani Chigosori no ara igati nkwana mange abaote bierietari yao na rero igavuna ya nyare kanire nsemo kyokoro ikiraboni iga waikira se TV ya Ndizi TV. Asante sana Ndizi TV sokoni kusoko ngalika samarita nguru kujono ndieki matoke nguru SML ya egesa tauni Gusii njene fani ya sai njene fani ya Argentina anje no Chelsea damu Lakini meta wantu ba Chelsea mwate mana mwa ukiguriria kulibana abeke goli andake mwate abone bitu bya simari go Chelsea muri abo manyumbe yake kuba sana bada una okay bada una baba perform wia but Chelsea ba perform riwia twanyolre man of the match inye igondo nintu ntubata bantu baito na intu igondo lino ko semerina gusiko tuli mutu na ko tuli faino nye chonchiri cyanda kese umuntu uriyo Chelsea tabwati content buyamanya ndake Chelsea bintombi yabirega ko kwagi abwase mutani uri nabantu babo ba boda uri ne team ya 3 bata chi point arake osiri abanyolre man of the match mbara bya abantu batava kimziyech ntobate avets
ntubwate ng'una ndonyorete bwanguiga ntubwate Pulisic na nyorete uyukani na mwebirake but we are performing mbia tole bintu mbia bigendrete ndakino nyase kuru Manchester United na itu ndagoto ku perform ya tonyora man of the match kurwase Bruno Fernandes tonyora man of the match kurwase Casemiro na itunge to ndagotema no nyabate ba Ronaldo nigabungie goli ne tukie goli ile gakanu kolende nimete Manchester United nero ndagendrete gokora buya kolende boni go manchomo rigereri nyamaite wekira boniga brava ko goli World Cup ndemo captain 001 nkeye ikire wekira boniga chacha timu emeronge 3 na ibere 32 teams kurwase chi continent Jones kurende wekira boniga chitimu ikomine isano nemo chabire chigosoki wisiko na wekira boniga World Cup yataitine chitimu 32 chiatiga ile 16 ona 16 yechu chira chikwenda se knockout stage mwanjo boli nima itamaka na roro nkari ko boli knockout stage ye captain ko kwanira nereri knockout stage na se chitimu chichu ikomina isano nemo chikonya ko wasoti chigosori chu isano na isato na abagwi basuka mutu bali bakobu bali nendege bairana uchia sebaru tekonde bono ninengani twenda esobo imebono konyara kuri ngori wikira boni yana ki World Cup ya berenka iya ikire na ito chiko chakana group A na imya group A ina group ye chinguru sana yabo timu inye na kati yabo ne timu ya Ecuador twatware timu ya Senegal ko Africa twatwara timu ya Netherlands amona abariga nibe kombe kia World Cup kumekaide buna Qatar na wikira boniga nigo gati timu chichonsi erianya tekobe usikamutune timu ya Senegal ne timu ya Netherlands kolende ase gosori ya Senegal nigo Senegal ya wate gosori yentunda ya gatatu ime group stage pale gosori ya mone timu ya Ecuador abu ase gosori yeyu Senegal yana teguwe tumakyo boikirano na konyara kubungia gori wetera Koulibaly egori ya kabere ya Senegal ya kwante Senegal gusikabosio na Ecuador